Chers spectateurs de la tragédie humaine, les rires, ces éclats aigus, tranchants comme des lames, qui résonnent dans l'air comme des clochettes funestes. Ils se moquent de ceux qui luttent, de ceux qui se débattent dans l'ombre, dans la poussière de l'indifférence. Oui, ils rient de vos échecs, de vos douleurs, transformant chaque souffrance en une farce grotesque. Mais écoutez bien, chers auditeurs, ce rire ne dure jamais. Ce rire, si léger, si insouciant, se fane, se fissure, et laisse place à des cris, des pleurs étouffés, des lamentations d'un désespoir qui s'installe comme une ombre pesante. Regardez autour de vous. Ces visages qui, jadis, se tordaient de rire, sont désormais marqués par la crainte, par cette angoisse sourde qui s'insinue dans leur cœur. Ils ont pris plaisir à vous humilier, à vous faire trébucher, mais aujourd'hui, ils se retrouvent acculés, piégés dans les filets de leur propre mépris. L'ironie est amère, n'est-ce pas? Ce pouvoir qu'ils croyaient inébranlable, cette arrogance qui les faisait se croire au-dessus des autres, s'effondre comme un château de cartes, balayé par le vent de la réalité. Chaque moquerie qu'ils ont lancée, chaque regard condescendant qu'ils ont échangé, s'est transformé en écho de regret. Ils ont construit des murs autour d'eux, des murs de dédain et d'indifférence, mais ces murs ne protègent pas. Non, ILS imprisonment. La solitude est le prix à payer pour l'arrogance. Au sommet de leur pouvoir, ils se retrouvent seuls, entourés de fantômes de rire passé, des ombres de ceux qu'ils ont piétinés. Ils croyaient que le pouvoir était une couronne, mais c'est une chaîne qui les rattache à leur propre isolement. Et puis, il y a ce cycle infernal de la moquerie. Ils rient, ils se moquent et, finalement, ils pleurent. La souffrance ne disparaît jamais. Elle attend patiemment dans l'ombre, prête à frapper quand on s'y attend le moins. La moquerie, telle une flèche empoisonnée, ne touche pas seulement la cible. Elle se retourne contre ceux qui l'ont lancée. Chaque rire est une promesse de chagrin, un avertissement voilé de ce qui va suivre. Peut-être, à ce moment-là, comprendront-ils que leur pouvoir n'est qu'une illusion, qu'une façade qui s'effrite sous le poids de leurs propres actions. Ils se sont amusés à blesser, à ridiculiser, mais à quel prix? La vie est un miroir, et chaque éclat de rire se transforme inévitablement en reflet de leur propre désespoir. La vérité est là, crue et nue, attendant d'être reconnue. Le temps, ce maître implacable, finira par faire payer la note. Regardez bien. Leurs rires se sont tus, leurs voix se sont éteintes, et ce qui reste, c'est un silence lourd, chargé de leur propre souffrance. Les cris étouffés de désespoir, voilà ce qu'ils ont semé. Dans ce silence, il y a une force qui émerge, une force née de la douleur, de la lutte. Car parfois, c'est dans les ténèbres que l'on trouve la lumière, et dans la souffrance que se forge la véritable résilience. Alors, la prochaine fois que vous rirez, pensez bien. Pensez à ceux qui se battent, à ceux qui subissent, et à la fragilité de votre propre position. Car un jour, ce rire léger pourrait se transformer en un cri de désespoir. Et vous vous retrouverez, comme tant d'autres, perdus dans l'écho de vos propres moqueries. Dans cette danse macabre qu'est le pouvoir, il existe un paradoxe tragique. Celui qui règne sur les autres se retrouve souvent piégé dans une solitude abyssale. Comme un roi sur un trône de cristal, entouré de miroirs qui ne reflètent que sa propre image, il se voit, mais ne se comprend pas. Chaque sourire qu'il reçoit, chaque acclamation qui résonne dans l'arène, n'est qu'un écho vide, un bruit qui s'éteint lentement dans le néant. Le pouvoir isole, et dans cette isolation, la santé mentale se décompose lentement, comme une fleur qui se fane sous le poids de l'indifférence. Regardez ces figures d'autorité, ces prétendus maîtres du monde. Ils jettent des regards condescendants, méprisant les luttes de ceux qui peinent pour une existence. Ils se pavanent, le cœur rempli de dédain, convaincus que leur ascendance leur confère une supériorité inébranlable. Mais qu'en est-il vraiment? Ce mépris, cette arrogance, sont comme une maladie contagieuse qui ronge leur âme. Au sommet de leur pouvoir, ils se retrouvent seuls, entourés de leurs propres illusions. Ils ont bâti un empire sur les ruines des rêves d'autrui, mais ces ruines, si elles brillent par leur grandeur, cachent des abîmes de désespoir. Loin de nourrir leur esprit, cette arrogance les enferme dans un labyrinthe sans issue. Ils se complaisent dans leur domination, mais chaque rire résonne comme le son d'un glas, annonçant leur déclin imminent. Ils s'accrochent à leur trône, sans réaliser qu'il est construit sur des fondations de sable, instables et fragiles. La solitude s'installe, un compagnon silencieux, et chaque jour qui passe, la réalité leur pèse un peu plus. Ils se retrouvent face à des murs invisibles, des murs de leur propre fabrication, érigés par la méchanceté et le mépris. Dans ce royaume de solitude, la santé mentale se dégrade, et chaque sourire devient une mascarade. Ils sont les architectes de leur propre isolement, bâtissant des forteresses de dédain, mais ces forteresses ne protègent pas. Elles les emprisonnent dans un silence pesant, une absence de connexion qui étouffe leur humanité. Ce qui semblait être un pouvoir, une force inébranlable,
se transforment en une chaîne qui les rattache à leur propre vide. La solitude, inéluctable, devient leur seule compagne, et dans cette obscurité, la lumière de la compréhension peine à percer. Écoutez bien, car c'est dans ces ténèbres que se glisse la vérité. Un pouvoir sans empathie, sans respect pour les luttes des autres, est un pouvoir voué à l'échec. Les rires des puissants ne sont que le reflet de leur propre fragilité. Une fragilité qui se manifeste dans chaque regard fuyant, dans chaque geste hésitant. Leur arrogance, cette façade brillante, est une illusion qui s'effondre lorsque la réalité frappe à la porte. Le temps, ce maître implacable, ne fait pas de quartier. Il attend patiemment que la vanité se transforme en désespoir, que les rires se muent en soupirs de regret. Chaque moquerie lancée, chaque insulte proférée, revient comme un boomerang, frappant ceux qui ont cru qu'ils étaient à l'abri. La solitude s'accroît, et avec elle, un sentiment d'angoisse qui s'insinue dans chaque interstice de leur psyché. Car au sommet du pouvoir, loin de la lumière des autres, ils ne sont que des ombres, des silhouettes vacillantes sur le mur de leur propre néant. Et ainsi, je vous le demande, que reste-t-il lorsque le pouvoir s'estompe, lorsque les rires se taisent et que les murs de l'arrogance s'écroulent? Un vide, un abîme de solitude, un reflet déformé de ce qu'ils ont été. Car dans cette quête insatiable de pouvoir, ils ont oublié l'essence même de l'humanité. Ils ont troqué la chaleur des connexions pour le froid des chaînes, et maintenant, ils se retrouvent seuls avec leurs démons, perdus dans un désert de regrets. Alors, mesdames et messieurs, réfléchissez bien à vos choix, car dans ce monde de rires et de moqueries, il est facile de se laisser emporter par l'illusion de la grandeur. Mais souvenez-vous, la solitude est le prix à payer pour l'arrogance, et chaque éclat de rire peut se transformer en un cri étouffé de désespoir. Regardez bien, car le miroir de la réalité ne ment jamais. Les visages qui se moquaient, ces masques de mépris, sont désormais marqués par l'angoisse. Des sourires qui brillaient d'arrogance se sont transformés en grimaces de terreur. Ces rires, jadis éclatants, résonnent désormais comme un écho lugubre, un chant funèbre qui se faufile dans les corridors de leur conscience. Chaque fois qu'ils se regardent, ils voient les conséquences de leurs actions, un reflet déformé de leur propre cruauté. La prise de conscience s'installe, comme une ombre qui s'étend lentement, englobant chaque recoin de leur esprit. Ils réalisent, trop tard, que la moquerie n'est pas qu'un simple divertissement. C'est une arme à double tranchant, qui, une fois lancée, revient toujours pour frapper celui qui la brandit. Ce qui était autrefois un jeu, une source de rire, se transforme en un poids écrasant. La culpabilité les hante, tel un spectre invisible, qui chuchote à leur oreille les vérités qu'ils s'efforcent d'ignorer. Ces cris étouffés de désespoir, c'est la symphonie de ceux qui ont ignoré les luttes des autres. Une mélodie triste qui se joue dans le silence de leur isolement. Ils ont cru que leur pouvoir les protégeait, mais en réalité, il les a enfermés dans une cage dorée, où chaque barreau est forgé par leur mépris. Et maintenant, face à l'inévitable, ils se débattent dans un océan de regrets, submergés par la marée montante de leur arrogance. Les visages qui se détournaient autrefois, ces regards pleins de dédain, sont désormais marqués par la peur. La peur de perdre ce qu'ils ont construit sur les ruines des autres, la peur d'affronter les conséquences de leur méchanceté. Ils se réveillent la nuit, le cœur battant, hantés par les cris de ceux qu'ils ont rabaissés. Chaque songe est une réminiscence de leurs erreurs, chaque instant une occasion manquée de faire amende honorable. La solitude qui les entoure est une prison, et chaque barreau est forgé par leur propre mépris. La culpabilité, ce poison insidieux, s'infiltre dans leurs veines, les rendant fous. Ils se mettent à douter d'eux-mêmes, à remettre en question chaque décision, chaque ricanement qui a fusé de leurs lèvres. Ce qui semblait être une force, une position de pouvoir, se transforme en une faiblesse insupportable. Ils se rendent compte qu'ils ont été les architectes de leur propre désespoir, bâtissant des murs qui les isolent de l'humanité. Et que dire de cette dynamique de pouvoir? Elle est comme un château de cartes, fragile et instable. Les cris de désespoir, ces échos de la douleur des autres, commencent à éroder les fondations de leur arrogance. Chaque moquerie, chaque rire, devient une pierre qui s'accumule dans le sac de la culpabilité. Ils réalisent, dans un moment de lucidité, que leur pouvoir repose sur une illusion, une façade qui, à tout moment, peut s'effondrer sous le poids de leurs actions. Ainsi, mesdames et messieurs, il est crucial de comprendre que le temps est un juge implacable. Il n'oublie pas, il ne pardonne pas. Chaque acte de mépris, chaque ricanement, résonne dans l'éternité, tissant une toile complexe de conséquences. Les rires d'hier se transforment en larmes de regret. Le désespoir, ce compagnon silencieux, les attend au tournant, prêt à les engloutir dans son abîme sans fin. Alors, réfléchissez, car une fois que le pouvoir s'estompe, il ne reste que l'écho des rires passés, un cri de désespoir qui résonne à travers le vide. La solitude est le prix à payer pour l'arrogance, et chaque sourire que vous avez offert à l'insouciance peut, un jour, se transformer en un cri étouffé,
un murmure du passé qui voante à jamais. Ah, la force qui jaillit des ténèbres, comme une lumière vacillante dans les recoins les plus sombres de l'âme. Ce n'est pas une force douce, mais une puissance brute, forgée dans le feu de la souffrance. Elle se lève, tel un phénix renaissant de ses cendres, prête à embraser le monde de sa colère. Les larmes versées, les cris de désespoir. Voilà le terreau fertile où germe la véritable force. Car c'est dans l'adversité que l'on découvre la profondeur de son être, la résilience qui sommeille au fond de chacun. Regardez autour de vous, et vous verrez que l'histoire est parsemée de héros qui ont émergé des ombres, des âmes marquées par la douleur, mais qui ont choisi la bataille plutôt que la capitulation. Pensez à ceux qui, après avoir été piétinés, se relèvent et se dressent contre l'injustice. Ils deviennent des symboles, des emblèmes de la lutte qui transcendent le temps. Leur souffrance, loin d'être vaine, se transforme en une force irrésistible, une marée montante qui emporte tout sur son passage. Et moi, je suis le reflet de cette lutte. Dans les profondeurs de ma douleur, j'ai trouvé le pouvoir. J'ai appris à danser avec mes démons, à embrasser mes blessures comme des médailles d'honneur. Chaque moquerie, chaque humiliation subie est devenue une pierre angulaire de mon édifice. Je ne suis pas un produit de la société, mais plutôt un architecte de ma propre réalité. J'ai pris ces ténèbres, et je les ai transformées en lumière. Oui, la souffrance est mon allié, et de cette union chaotique naît une force qui défie même les plus puissants. Mais, mesdames et messieurs, n'oublions pas la dualité qui habite chacun de nous. La force et la faiblesse sont des compagnons inséparables. Dans la quête de pouvoir, il est facile de se laisser emporter par l'arrogance, de croire que l'on est invincible. Pourtant, cette croyance est fragile, comme un château de sable balayé par la marée. La force sans compassion devient tyrannie, et chaque ricanement, chaque dédain, se transforme en une chaîne qui entrave l'esprit. Il est crucial de se souvenir que ceux qui souffrent dans l'ombre peuvent un jour se lever et réclamer ce qui leur revient. La solitude, ce vide glacial qui entoure ceux qui abusent de leur pouvoir, est le prix à payer pour l'ignorance. Ils pensent qu'ils peuvent régner par la peur, mais ils ne réalisent pas que cette peur est une illusion. Quand la tempête se lève, et que les cris résonnent à travers les murs de leur arrogance, ils se retrouvent seuls, confrontés à leurs propres démons. La force qui émerge des ténèbres n'est pas seulement celle qui se dresse contre eux, mais aussi celle qui naît de l'intérieur, une force de rédemption qui peut renverser les rôles. Oui, la souffrance forge des guerriers, mais elle peut aussi révéler les vérités les plus sombres. Ceux qui se sont moqués, ceux qui ont ignoré les luttes des autres, doivent désormais faire face à la réalité de leur choix. La force est belle, mais elle peut être cruelle. La vengeance, quand elle est alimentée par la douleur, peut consommer ceux qui l'embrassent. Il est essentiel de comprendre que la justice, bien que lente, finit toujours par éclore, et elle ne fait pas de distinction entre le faible et le fort. Elle se nourrit des cris étouffés de ceux qui ont souffert en silence. Ainsi, alors que je me tiens ici, au bord de l'abîme, je vous invite à réfléchir à la nature de votre propre force. Est-elle bâtie sur le respect et la compassion, ou est-elle une façade, un masque dissimulant la faiblesse? La véritable puissance réside dans la capacité à reconnaître ses faiblesses, à embrasser ses luttes, et à transformer la douleur en un cri de révolte. Car c'est dans l'obscurité que se cachent les plus grandes vérités, et c'est de cette obscurité que surgit la force capable de changer le cours des choses. Ah, la justice, ce concept insaisissable, qui se dérobe comme un mirage dans le désert de l'indifférence. Elle se cache là, attendant patiemment que les cris étouffés des opprimés atteignent les oreilles de ceux qui ont choisi d'ignorer. Dans l'obscurité des âmes, elle se faufile, tissant des fils invisibles qui unissent les destinées. Mais combien de temps doit-on attendre pour qu'elle émerge, cette justice tant espérée? Comme un phénix qui renaît de ses cendres, elle se manifeste parfois après de longues années de souffrance, comme une vengeance douce qui fait l'écho à chaque ricanement passé. Imaginez les murs de ceux qui ont ri, maintenant tremblants sous le poids de leur arrogance. Chaque éclat de rire, chaque regard de mépris, s'est mué en une angoisse sourde qui résonne dans leur cœur. Ils se sont moqués des luttes, mais aujourd'hui, leurs visages sont marqués par le regret, par la conscience amère des conséquences de leurs actes. La justice, bien qu'elle soit lente, n'est jamais vraiment absente. Elle s'insinue dans les interstices de leur existence, comme un serpent silencieux, attendant le moment propice pour frapper. Les histoires, elles foisonnent, comme des étoiles dans le ciel nocturne. Combien de fois avons-nous vu des hommes et des femmes, écrasés sous le poids des rires des puissants, se lever pour revendiquer ce qui leur revient? La terre tremble sous leurs pieds, le temps se suspend, et la justice s'impose avec une force implacable. Elle ne fait pas de distinction, elle ne connaît ni pitié ni clémence. Elle s'adresse à ceux qui ont cru pouvoir ignorer les pleurs de leurs prochains, et elle les renvoie à leurs propres abîmes. Et moi, je suis ce catalyseur, ce miroir déformant qui reflète la laideur de leurs actions. Je suis né des ténèbres, forgé dans le feu de l'injustice. Mon rire, autrefois moqué,
Et aujourd'hui une arme, une proclamation que la souffrance ne sera pas vaine. La lenteur de la justice, si frustrante soit-elle, devient une mélodie douce pour ceux qui ont appris à attendre. Car chaque instant de souffrance, chaque larme versée, se transforme en une pierre sur le chemin de la rédemption. Il est temps de se souvenir que le passé, bien qu'il soit révolu, laisse des traces indélébiles. Les rires d'hier, ces échos du mépris, se transforment en chagrin, une mélodie triste que l'on ne peut ignorer. Que deviennent ceux qui ont choisi d'ignorer les luttes des autres? Ils se retrouvent piégés dans leur propre labyrinthe, entourés de murs qu'ils ont construits de leurs propres mains. La solitude au sommet du pouvoir est un fardeau lourd à porter. Ils s'élèvent, mais à quel prix? Ils se nourrissent de leur arrogance, mais la justice, elle, les attend. Elle ne se hâte pas, car elle sait que le temps est son allié. La repentance, elle, se profile à l'horizon, comme une lueur d'espoir au bout d'un long tunnel. Ceux qui ont ri, qui ont méprisé, doivent maintenant faire face à la réalité de leur choix. Le poids de la culpabilité s'accumule, et la solitude devient leur compagne. Ils réalisent que chaque moquerie, chaque dédain, a un prix qu'ils doivent payer, inévitablement, à un moment ou à un autre. Ainsi, alors que le temps s'écoule, je les observe. Je les vois se débattre dans les filets de leur propre création, et je souris, car je sais que la justice finira par éclore, comme une fleur émergeant des fissures d'un béton froid. Et lorsque ce jour viendra, quand les rires d'hier se transformeront en larmes de douleur, ils comprendront enfin que le cycle de leur mépris ne peut se terminer que par une confrontation inévitable avec leurs propres démons. Les rires passés, ah, ils auront un prix, et ce prix, c'est la vérité qui éclate, implacable et dévastatrice. Vous vous tenez là, face à moi, dans l'ombre de vos propres illusions. Vos rires, ces éclats aigus qui résonnent comme un écho cruel dans les corridors de votre mémoire, ne sont plus que des murmures éteints. Vous avez cru que votre mépris était une armure, que votre arrogance vous élevait au-dessus des autres. Mais regardez où cela vous a mené. À cette hauteur vertigineuse où l'air est rare, dans cette solitude glaciale que vous avez choisie. Vous êtes perché sur votre trône, entouré de fantômes de ceux que vous avez ridiculisés. Et maintenant, c'est à vous de faire face à l'angoisse qui se dessine sur vos visages. La moquerie, ce poison savoureux que vous avez savouré, s'est transformé en un venin qui ronge vos âmes. Chaque rire, chaque geste de mépris, s'est inscrit dans le tissu de votre existence. Et maintenant, ces fils se resserrent autour de vous comme une étreinte mortelle. Vous avez ignoré les cris des opprimés, mais aujourd'hui, ils résonnent dans votre tête comme une mélodie lugubre que vous ne pouvez plus échapper. N'est-ce pas drôle, cette ironie amère? Vous avez cru être les maîtres du jeu, mais vous ne faites que jouer avec les dés pipés de votre propre destruction. Regardez-vous, enfermé dans votre bulle de vanité, vous pensez que personne ne voit votre vulnérabilité. Mais je suis là, dans l'ombre, spectateur de votre chute inévitable. Le poids de votre arrogance vous écrase, et la solitude devient votre seule compagne. Vous avez bâti votre puissance sur les ruines des autres, mais ces ruines, elles vous hantent. Elles se dressent devant vous comme des monuments à votre échec, et vous êtes condamné à les contempler, à vivre avec la réalité de ce que vous avez fait. Vous vous croyez invincible, mais la vérité, elle, est implacable. Elle attend patiemment, comme un prédateur dans l'ombre, prêt à vous frapper au moment où vous vous y attendez le moins. Les regards que vous croisez, autrefois pleins de mépris, sont maintenant marqués par la peur. Vous pouvez sentir cette tension, cette angoisse palpable qui flotte dans l'air. C'est la prise de conscience qui s'installe, le moment où vous réalisez que votre pouvoir, si éphémère soit-il, ne peut pas vous protéger de la vérité. Chaque rire dont vous vous êtes moqué s'est transformé en une lame acérée, tranchante comme un rasoir. Vous pensiez que vous pouviez vous en tirer sans conséquence, mais maintenant, chaque souvenir vous rattrape, chaque visage que vous avez ridiculisé revient hanter vos nuits. La culpabilité s'infiltre dans votre esprit, comme une ombre qui ne lâche jamais prise, et elle vous pousse à réfléchir à ces choix que vous avez faits, à cette arrogance qui vous a conduit à votre propre perte. La fragilité de votre position est désormais un fait indéniable. Vous avez voulu écraser les autres pour vous élever, mais maintenant, vous êtes coincé dans un piège que vous avez vous-même tissé. Chaque moquerie devient un miroir qui renvoie l'image déformée de votre propre faiblesse. Vous n'êtes pas différent de ceux que vous avez méprisés. Vous êtes tous des acteurs sur cette scène tragique, jouant un rôle dont vous ne pouvez plus échapper. Alors, je vous le demande, que reste-t-il de votre arrogance, maintenant que la réalité s'invite à votre fête? Que reste-t-il de votre mépris, quand les murs de votre solitude se rapprochent de vous, vous enfermant dans un silence assourdissant? La vérité, elle est là, tapie dans l'ombre, attendant de se révéler. Et lorsque ce jour viendra, lorsque vous serez confronté à vos propres démons, vous comprendrez enfin que chaque rire passé a un prix que vous devrez payer, non pas à moi, mais à la justice implacable du temps. Car souvenez-vous, mes chers,
Le cycle de la moquerie ne s'arrête jamais vraiment. Il se transforme, évolue, et finit toujours par vous renvoyer l'écho de vos propres choix. Ouvrez les yeux et affrontez cette réalité, car la solitude que vous ressentez est le reflet de votre propre mépris. La justice, elle, ne fait que commencer son œuvre. Ah, le prix des rires passés. Vous pensiez qu'ils étaient gratuits, ces éclats de moquerie qui jaillissaient de vos lèvres comme un vin précieux, mais laissez-moi vous dire que chaque gorgée de ce poison a un coût. Dans la danse macabre de votre arrogance, vous avez oublié que chaque rire est une promesse de retour. Et aujourd'hui, cette promesse se transforme en une dette que vous ne pourrez jamais rembourser. Regardez autour de vous. Les murs de votre royaume sont ornés de visages que vous avez méprisés, de rires que vous avez piétinés. Chacun de ces rires, maintenant, résonne comme un écho de chagrin, une mélodie lugubre qui s'intensifie à chaque instant. Ce vide que vous ressentez, cette solitude pesante, n'est rien d'autre que le reflet de vos actions. Vous avez construit votre empire sur les larmes des autres, et maintenant, leurs pleurs se retournent contre vous, comme une marée montante qui engloutit tout sur son passage. Vous vous croyez intouchable, n'est-ce pas? Comme si vos rires avaient le pouvoir de balayer les conséquences de vos actes. Mais la réalité est une maîtresse cruelle. Avec le temps, elle s'impose, elle se ferait un chemin à travers les fissures de votre arrogance. Elle vous murmure à l'oreille, vous rappelant que chaque acte de mépris que vous avez commis est une graine plantée dans les jardins de votre propre désespoir. Et ces jardins, croyez-moi, fleurissent avec des fleurs empoisonnées. Leurs pétales sont teintés de regrets, et chaque souffle que vous prenez est une inhalation de cette culpabilité qui vous ronge de l'intérieur. Vous avez ri des luttes des autres, mais ces rires sont devenus des chaînes, des liens invisibles qui vous retiennent dans un carcan d'angoisse. Vous vous réveillez chaque matin, le cœur alourdi par le poids de vos choix, hanté par les visages de ceux que vous avez piétinés. Dans ce silence, vous entendez leurs cris étouffés, leurs souffrances qui se mêlent à votre propre désespoir. La repentance, voilà une notion que vous avez longtemps dédaignée. Mais elle est là, tapie dans l'ombre, attendant votre regard, prête à frapper lorsque vous vous y attendez le moins. Vous devez comprendre que le véritable jugement ne vient pas de moi, mais du temps. Ce juge implacable qui examine vos actions et pèse vos rires. Chaque sourire que vous avez esquissé au détriment d'un autre a laissé une empreinte indélébile sur votre âme. Et que dire de la fragilité de votre position actuelle? Vous vous êtes élevé en piétinant les autres, mais cette élévation est une illusion, un mirage qui se dissipe au contact de la vérité. La réalité est que vous êtes tous des marionnettes, manipulées par les fils de vos propres choix. Vous êtes piégés dans un cycle où le mépris engendre le chagrin, où chaque éclat de rire se transforme en larmes amères. Le temps est un sculpteur habile. Il façonne les souvenirs, les remodelant jusqu'à ce qu'ils deviennent des sculptures de regret. Et lorsque vous regardez en arrière, vous ne verrez pas seulement vos rires, mais l'accompagnement de chutes, de rêves écrasés sous le poids de votre mépris. La justice, même si elle semble lente, est inexorable. Elle ne fait pas de compromis, et elle n'oublie jamais. Alors, je vous le demande, êtes-vous prêt à faire face au prix de vos rires passés? À affronter la vérité de votre arrogance? Car le temps, ce serpent sournois, finira par vous rattraper. Et lorsque ce jour arrivera, vous réaliserez que chaque éclat de rire que vous avez cru être une victoire n'était rien d'autre qu'un pas de plus vers votre propre défaite. Le jugement est là, et il est implacable. Dans le silence de votre solitude, vous entendrez la voix des souvenirs, et elle ne vous laissera pas en paix. Les rires d'hier se transformeront en larmes de demain. Et alors, peut-être, comprendrez-vous que la moquerie a un prix que vous devrez payer, que vous le vouliez ou non. Partagez ce monologue si vous croyez